Molweni bangcwele, ndiyanamkela kwi-study sethu sokuqala apho sizojonga la vesi yokuqala kule ncwadi yethu sizoyifunda which is incwadi yesibini kaPetros. Masiqale ke ngokutyhila iBhayibhile zethu phaa ku-2 Peter chapter 1 verse 1. Sizofunda zombini eza vesi zombuliso then ke siqhubeke sifocuse ku-verse 1. But masiyifunde kuqala. uSimon Petros, umkhonzi nompostile kaYesu Kristu, ubhalela abo baluzuzileyo ukholo oluxabiso lunye nolwethu ebulungiseni bukaThixo wethu, umsindisi wethu uYesu Kristu. Uthi, makwandiswe kuni ubabalo noxolo ngokumazi uThixo noYesu inkosi yethu. Masithandazeni. Bawo wethu, xa soqala esi study, bawo siyacela bawo ukubana udibane nathi umuntu ngomntu ngamnye, udibane nathi apho umuntu ngamnye akhoyo. Sicela bawo uvule inhliziyo zethu, uzinzise ingqondo zethu bawo ukuze sikwazi ukubana sibe lapha ngokupheleleyo. Sicela bawo ngumoya wakho oyingcwele usiphe ukuqonda ukuze bawo sikwazi ukuwamkela amazwi wakho. Sicela bawo uzitshintshe impilo zethu ukuba sibe ngabantu ababonakalayo ngendlela esiphila ngayo, ukuba siyamazi uYesu, ukuba siyakwazi wena ongumsindisi wethu. So bawo sicela ube nathi xa soqala, usiphe i-understanding, usibonise bawo nangendlela esinophila ngazo ukuze lizukiswe igama lakho ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Njengoba besesitshilo ke bangcwele, namhlanje sizofocusa phaa kulaa vesi yokuqala, then ke ngoku siqhubeke kwezinye iveki sijonge ezinye ii-verses. So kwaphaa ekuqaleni siyabona ukuba umbhali wale leta yethu nguSimon Petros. UPetros ke siyamazi ukuba wayengumfundi kaYesu, wayengumlandeli kaYesu. So lo mbhali wethu ngumntu owayemaziyo uYesu, ngumntu ozaziyo iimfundiso zikaYesu, ngumntu owakubona ngamehlo wakhe ukubethelelwa kukaYesu, wakubona ngamehlo wakhe ukuvuka kukaYesu. So umbhali wethu lo uyi-eyewitness ethembekileyo. UPetros ke uyaqhubeka azidescribe for thina esithi ungumkhonzi kaYesu Kristu. Ezinye ii-translations zithi usisicaka sikaYesu Kristu. Eli gama lithi isicaka lelona lisondeleyo ke kula original yeGreek. So siyabona ukuba uPetros uyazithoba, uzinikele kuYesu. Uthi uYesu uyinkosi, mna ndisisicaka sakhe. Ukwaphinda ke azidescribe uPetros as umpostile kaYesu. Eli gama lithi umpostile lithetha umntu othunyiweyo ngegunya lalowo umthumileyo. uPetros wayengomnye kwabo babekhethwe nguYesu ukuba babe ngabapostile bakhe bahambise ivangeli kaYesu Kristu. So apha sibona ukuba uPetros esisicaka nje esithobekileyo ukwanguye nompostile onikwe igunya nguYesu Kristu, osiphethele umyalezo ovela kuYesu omthumileyo. So kwakweza line nje ezimbini siyabona uba xa siqhubeka sifunda le leta, masithandaze ukuba uThixo asincede ubana siwamkele la mazwi sizowafunda as amazwi avela kuye uYesu, awanike isicaka sakhe nompostile wakhe. Sithandaze ukuba umoya oyingcwele asincede ukuba siwaqonde la mazwi, asiphe ubulumko ukuba siphile njani sakuwava la mazwi. Yanga ke inkosi ingasinceda. Xa siqhubeka sifunda ke uPetros uyaqhubeka athi ubhalela abo baluzuzileyo ukholo oluxabiso lunye nolwethu ebulungiseni bukaThixo wethu umsindisi wethu uYesu Kristu. Ndifuna ke sibana siqale ngokujonga elaa gama lithi ukuzuza xa esithi abo baluzuzileyo ukholo. Elaa gama libonakala kakuhle kwi-original kwisiGrike ukuba alithethi ukuzuza ngenxa yokuzisebenzela wena. Le nzuzo uPetros athetha ngayo
iza ngenxa yokwenza kukaThixo, not ukwenza komntu. So olukholo uPetros athetha ngalo asilisebenzelanga ngokwethu apho singazingomba isifuba siqhayise ngongathi sizenzele ngongathi sibhetele. Olukholo lukholo olusisipho. Elagama lonto sifumana phaa kwelagama lokuzuza. Siqhubeka sifunde ke uba uPetros uthi olukholo lukholo oluxabiso lunye nolwethu. Xa esithi nolwethu uthetha ngaye kunye nabanye abo babebizwe nguYesu ukuba babe ngabapostile bakhe. Uthi ukholo lwenu nina ndinibhalelayo luxabiso lunye nokholo lwethu thina singabapostile. So uPetros siyabona apha bana uyayazi ukuba nangona yena nabanye abapostile bephakanyisiwe nguYesu banikwa igunya, kodwa still uyayazi ukuba inye indlela yosindiso lukholo ngenxa yobulungisa bukaYesu. Uthi ukholo onoluzuzileyo ebulungiseni bukaThixo wethu umsindisi wethu uYesu Kristu. So siyambona apha kwezi verses bana uPetros uyayazi bana emehlweni kaThixo sonke siyalingana kuba sonke singaboni abadinga usindiso, sonke singaboni abasindiswa ngenxa yobulungisa bukaYesu. uYesu lowo onguThixo nomsindisi wethu. Xa siyivala bangcwele le Bible study, just some ways esinokwazi ukuyi-aplya la verse nje yokuqala ezimpilweni zethu. Okokuqala, njengoba sesitshilo, xa siyifunda le ncwadi masikhumbule ukuba ibhalwe ngumuntu owayenikwe igunya nguYesu ubuqu. Siyayazi bana uPeter wayeqhutywa ngumoya oyingcwele ebhala nje. So masithandaze ukuba ubawo asincede swamkele lamazwi, sikholwe, simvumele umoya oyingcwele ukuba asitshintshe, asiguqule ngendlela zonke ezifanelekileyo ukuze sikwazi ukumzukisa ezimpilweni zethu. Okwesibini, masikhuthazeke bangcwele ukuba ukholo lwethu luxabiso lunye nolo lwabapostile bakaYesu. Sikhumbule ukuba ukholo lwethu lusisipho, esi sipho sivela kuThixo ngenxa yobulungisa bukaYesu. Yasikhuthaze ke lonto because it means that ukubana ukholo lwethu lusisipho, it means that singakwazi uthandaza kuThixo silucele olokholo. Nguye ongumniki, sizuza kuye. Singakwazi nokubana sithandazele abo bangekamazi uYesu ukuba uThixo asebenze kwiinhliziyo zabo ukuze nabo bakwazi ukuluzuza olokholo, balwazi usindiso elikuYesu Kristu oyinkosi yethu nomsindisi wethu. Amen.